Дала боху Къуръан чохь: «لن تنالوا البر», уггаре ду бохуш долчу дикане шу кхочур ма дац шуна, боху Дала. Кхаччане, «حتى تنفقوا», аша дӀаяллалц, «مما تحبون», шайна дезаш долчу хӀуманах аша хӀума дӀадаллалца, шу уггаре ду бохуш долу дика дуй, цуьнга кхочур дац боху. ТӀарикъатан макъаме шу кхочур ма дац боху Дала. «حتى تنفقوا», аша дӀаяллалца, «مما تحبون», шайна езачух цхьа дакъа аша дӀаяллалца, шу оцу тӀарикъатан макъаме кхочур ма дац боху Дала Къуръан чохь, عز وجل. ТӀарикъатан макъам бохург аьлча, хаза гӀиллакх боху маьӀна ду цуьнан. Хазачу гӀиллакхе шу кхочур ма дац, аша дӀаяллалца, шайна езачух хӀума аша дӀаяллалца, шу оцу лакхара долчу гӀиллакхе кхочур ма дац боху. И бир боху дош дац, и цуьнан догӀана Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хаза гӀиллакх аьлла маьӀна дина цуьнан. Навас ибн СамӀан дийцина хьадис ду иза, Делан Элчано элира: «البر», бир, «حسن الخلق». И бир бохуш ерг, аьлла-кх Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, «حسن الخلق», хаза хила долу гӀиллакх ду шуна аьлла-кх. Муха хетта? Аса Къуръан чохь муха боху Дала, хаза хила долчу гӀиллакхе, тӀарикъате кхочур ма дац хьуна, шу гӀиллакхе кхочур ма дац хьуна, «حتى تنفقوا», аша дӀаяллалца, «مما تحبون», шайна дезачух цхьа хӀума аша дӀадаллалца. СагӀа хуьлий, кхин хуьлий, хьан мехала йолу хан хуьлий, инфакъ боху дош дуй, иза гуш долчу хӀуманашкахь а леладо, гуш доцуш долу хӀуманашкахь а леладо. Гуш долу хӀума хӀун ду аьлча, сагӀа ду, гуш доцу хӀума хӀун ду аьлча, хьайн хан дӀаялар. Уггаре хьайна мехала долу хӀума дӀадалар дуй, са дуй, и дӀадалар оьшучу меттехь, цигахь а леладо иза, шиннахь а лелош ду иза. Цундела Илсхан Хьаьжас аьлла, боху Дала къинхетам бойла цуьнан. Бераш, аьлла цо, шен тӀарикъат гӀиллакх ду шуна аьлла. Делан Элчано муха аьлла, عليه الصلاة والسلام: «البر», уггаре ду бохуш долу дика хӀума, и хӀун ду аьлча, «البر» бохуш хӀун ду аьлча, «حسن الخلق», гӀиллакх ду аьлла. И гӀиллакх хьанца хӀоттуш ду хьан? Делаца хӀоттуш ду хьан иза. Адамаца а хӀоттуш ду хьан иза. Ӏаламаца а хӀоттуш ду хьан иза. Иштта хӀума ду, Веза хилла Дала Ша декъал дойла вай.